Hai kawan, selamat berjumpa lagi dengan saya. Kali ini saya ingin berbagi informasi dan pengalaman atas barang yang sudah saya cari lama sekali, karena saya sudah punya beberapa model tapi belum ada yang pas menurut saya begitu. Dan kali ini saya menemukan barang yang cukup lumayan sesuai dengan harapan saya. Barang itu adalah adaptor sebenarnya. Ini seperti biasa adaptor dari plug lighter atau biasanya untuk colokan di mobil maupun juga sekarang banyak di motor yang dikonversi untuk mulutnya bisa dipasang dengan USB. Nah, barang ini adalah barang yang kecil yang saat ini saya cari-cari, karena selama ini saya punya banyak beberapa model yang cukup besar sehingga menurut saya jadi estetika kurang pas. Nah, ini saya peroleh dari Tokopedia yang harganya sekitar 30 ribuan kalau tidak salah, dan saya pikir ini bagus untuk di share karena saya cukup happy dengan hasilnya begitu. Nah, kalau ini mereknya sih Joseus kalau tidak salah baca ya. Ini buatan Cina yang disebut Mini 2 dan memang bentuknya mini sekali ya. Sebenarnya ini ada dua warna, ada warna hitam dan juga warna putih. Ini kan bisa lihat di sini. Dan kemudian ini kalau dari lihat produknya bisa untuk mencas dengan USB port 2 dengan output 5 volt maupun 2,1 ampere begitu. Dan saya pikir cocoklah untuk barang-barang elektronik saat ini yang kalau ingin traveler segala macam, misalkan untuk handphone ataupun juga alat-alat yang lain untuk cas sudah cocok. Nah, kita lihat saja ya isinya. Ini ada warna hitam, saya belinya sih warna hitam. Oh, kecil sekali kan. Nah, kenapa saya suka kecil? Karena biasanya kalau yang besar itu kalau dicolokin di lighter kemudian menonjol sehingga makan space. Kalau ini kecil segini. Kalau kita ukur ini paling berapa ya? Oh, panjangnya kurang lebih 3,5 cm. Sedangkan kalau lebarnya ini berapa ini? Sekitar 2,5 ya. Sehingga sangat cocok, ini kecil sekali. Nah ini saya ingin mempraktekkan ya, kalau misalkan ditaruh di colokan lighternya seperti apa dan kenapa saya suka. Saya coba ambil contoh dari sini ya, ini dari mobil. Ini biasanya saya pakai untuk cooler untuk yang di mobil. Nah, tapi ini sama saja ya kalau dari yang di mobil maupun di motor, karena saya juga saya pakai di motor saya di ADV juga pas dan cocok di konsol boxnya. Nanti kalau ada waktu saya ambil fotonya. Ya, kita colokin di sini. Yang biasanya kalau yang besar kan nonjol begini ya. Kalau ini kalau dimasukkan, jadi sudah kayak pas presisi gitu dimanapun ya. Kayak saya sudah coba di motor saya, di mobil saya juga begitu, sudah pas di sini sehingga tidak makan space gitu. Ini yang menarik dan saya pikir sangat pas untuk harapan saya selama ini gitu. Jadi ini pas ya. Di sini tuh pas. Kita coba dulu dengan kabel ya, kita tes juga sekalian. Terus punya kabel sih.
bermanfaat, sehingga saya suka dengan benda ini. Dan saya pikir ini bekerja bagus, tapi kita coba lihat. Ini sudah saya colokin ke listrik yang ada di situ. Tinggal lihat di kamera. Dan saya coba cas dengan HP saya. Dan HP yang ini, saat ini HP-nya, kalau kan kalian bisa lihat di situ, ini tinggal 46% ya yang di sini. 46%. Kita coba colokin dulu. Ya, bekerja dengan baik. Sip. Saya pikir bekerja dengan baik. Kemarin saya juga coba di mobil dan juga di motor saya bekerja dengan baik, dan so far sih happy dengan produk ini. Mudah-mudahan awet dan bisa dipakai lebih lama dan siap untuk di perjalanan, untuk dimanfaatkan untuk mengecas barang-barang elektronik kita. Jadi mungkin itu saja review yang bisa saya kasihkan saat ini. Mudah-mudahan bermanfaat, dan kawan-kawan boleh mencoba dengan produk ini yang cukup simple, chill, dan sangat bermanfaat. Terima kasih dan sampai jumpa.